Kardom, Karbi Anglong arat don aphan sitame, kadokave ta chinilo, kadokave ajong alam kiputhak. Aron re atangte pin pen nelitum hunger strike along kedo songjapo atum aphan, alanglitum aphan nepon ichek lapen bang throksi aphan dak GMCH along thang keso tave thang thepin pen sitame dak van-ikdetlo. Lapen neli ke manghuime alam lo nelitum Karbi arat atum aphan. Lasi non jasemet pet pen nelitum akehai Litsong Rongphar pen chenglok, akehai Edison Tokbi pen chenglok, alangli kadokave nelitum rat songjapo atum aphan chetong longlo lapen alanglitum tame thangthe, nanglitum athang nama thangne phere nangne, nelitum GGKSA bitung sitame dak hon iklunglo lapen alanglitum keso pu injury pu ajat ajat keso tave alanglitum non mat ke bed rest alongsi bi. Lasi nanglitum pusitame Phelangpi along kachesong atum arat don aphan neli kipu kangtung, nelitum GGKSA abitung pen kipu kangtung ke puhelo. Nanglitum violence abang klem ikdet no, athe lason pulote nelitum hunger strike kebi ke ale avepinpo. Lasi peacefully pen nelitum chesong pame kalonang lapen labangso eviction abang un-an pen nelitum labangso eviction akachesong abang nelitum pangtondedet aphan le nelitum bor-ilonang lapen nanglitum ajat ta mathadi, nelitum dak khei, nelitum dak songjapo atum aphan nelitum dak share dak thiplo lapen alang a-doctor atum pen nelitum chingki bomlo, lasi nanglitum thangta mathari lapen nelitum hadak Phelangpi along pusitame neli puthule thorlo, nanglitum hadak kachesong abang, violence abang pado-ik ri non, athe lason pulote nelitum hunger strike kebi labangso a-protest abang ke kebi ale avepinpo. Lasi nanglitum aphan choningri thule thorlo, labangso kachesong abang nelitum peacefully pen dam-ik lonang. Kardom.